Dyma hanes byr iawn am wreiddiau'r Eisteddfod Genedlaethol, sy'n cael ei chydnabod heddiw fel yr ŵyl gystadleuol fwyaf yn Ewrop mewn cerddoriaeth, barddoniaeth a'r celfyddydau. Gellir olrhain ei tharddiad yn ôl i 1176, pan gynhaliodd yr Arglwydd Rhys y digwyddiad cyntaf tebyg i Eisteddfod y gwyddwn amdano. Cynhaliodd ddwy gystadleuaeth fawr yng Nghastell Aberteifi, un mewn barddoniaeth a'r llall mewn cerddoriaeth, gan ddenu cystadleuwyr o bell ag agos. Gwyddom hefyd am gystadlaethau tebyg o'r 15fed a'r 11fed ganrif ar 15, a dyma pryd y bathwyd y term Eisteddfod. Fodd bynnag, yn gyffredinol, dirywio wnaeth y fath ddigwyddiadau yn ystod teyrnasiad Harri'r 8fed. Rhoddodd y cymdeithasau Cymraeg yn Llundain fywyd newydd i'r traddodiad eisteddfodol ar ddiwedd y 19fed ganrif. O hynny ymlaen, cynhaliwyd eisteddfodau ar raddfa leol a chenedlaethol yn rheolaidd. Fodd bynnag, bu'n rhaid aros tan 1860 cyn ethol cyngor a phwyllgor cyffredinol i reoli'r Eisteddfod, sefydliad cenedlaethol newydd sbon. Cynhaliwyd yr Eisteddfod Genedlaethol swyddogol gyntaf y flwyddyn ganlynol yn Aberdâr, ac ychydig iawn o flynyddoedd sydd heb weld Eisteddfod Genedlaethol ers 1861.